Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte hpe e si wa htum wa, tsinyam tsindam ra na ngarai kaw nna, hkye mawai hkrang shaw la hte e, htani htana asak a hkrun lam hta lakawn lanawn ya nna, Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkang aya hta sumsing a sali wunli hpe mung hkam la lu u ga hte, ka u ga she, chyeju hte mai kaja lam hta lakawn lanawn ya nga ai Hkristu Yesu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, ngai dahpawt lami hpang hkrat mat ai, dai ngai gaw dai ni ngai shara masum kaw mungga hkaw ra ai, ngu di na baw kaw bang tawn da ai. Nawku jawng sa na ready rai nga ten hta, North Carolina bu ni ngai hpe, "Sara, nang hpe la taw nga, aka ya hpaw ra sa ta?" ngu. Ngai shadu da gaw, ya na bat ngai North Carolina kaw rai taw na re ai majaw, dai gaw ma bat di langai nga ngu na mungga gaw hkyen da sa. Ngai she 10 kaw rai taw, ndai bat rai taw, ya na bat ngu na she matsing da wa, rai yang gaw, akajawng akaja dai gaw 10 kaw, hkring mi bai ma bat di langai mi bai gan shang rai di na, dai gaw ma hpe e, akyu hpyi da ya, kanu kawa ni hpe mungga kadun mi hte n-gun atsam jaw da na, nga mai daw, nanhte hpe shangut manu yaw, ngu di na hpungtau wa hpe shatsam da na, ngai nanhte shachyut sa wa rai nga, chyi mi hpang hkrat mat ai re, dai re ai majaw, grai ma hpyi nem ai, tawngban ai hku re. Rai yang gaw, dai ni gaw, nu wa ni e, hkrung rawt masat laban nhtoi a na hpang na bat rai nga ai. Ndai ahkying aten hta Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe e, "Ngai gaw teng sha nan, nanhte hpe ngai tsun da hte maren, htani htana asak a matu pahkam hkam ya ai ngu ai lam hpe sakse madun lu na matu teng sha nan hkrung rawt ai Madu re yaw," ngu nna, makam masham lam ni hpe e, hkan shangang shakam ya nga ahkying aten rai nga ai re. Anhte langai hkrai na singkawm sa lam hta, hkrung rawt ai Madu a na, hkrung rawt sai ngu ai spirit e wenyi, ndai teng sha nan jahkrung la na ahkying aten mung rai nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, ngai gaw spring ngu ai aten hpe grai ra ai i, nshung ta lai ngut ai hpang, hpun ni yawng kalang bai n naw rawt nna myan pru wa aten re. Anhte yat kwet gaw ndai aten hta kaja tsawm tsawm i hpun ni dingyang rai di na, yat hkyeng gaw hpraw she hpraw, pu she pu, lagra jawng taw, ya dai gaw namlat tsit tsit san ai i, tsit hkalung le, dai ni bai hkan lagya nang rai yang gaw, akat di hkra tsawm ai, tim hkra ma hte nau n htuk ai, shi alaji loi byin wa rai nga dai nampan suma, ngai gaw yu di myit pyaw. Dai hpun ni hpe yu rai tim, aw, nye prat wa mung, mungkan ga na madi katsi hpa lam ni anhte hpe sharu shatsang ai law law hta e, ngwi mat kyip mat na zawn re ahkying aten hta e, Yesu a chyeju hta e kalang bai lagra lu she re hka, myit dum ai law, nu wa ni. Anhte dai spirit hpe galaw la ra na re. Chyum laika hta e, kasa Pawlu gaw, shi tawng ya mi aten hta e, Hkristu a hpang hkan ai sape ni hpe hkan sat ai masha re. Hkristu Yesu gaw dinghta mungkan ga e sasana magam bungli hpe e Karai Kasang shatsam ai lam hpe shi galaw nga ahkying, kawa shatsam ai lam hpe galaw nga aten hta, mungdan a lam hpe hkaw dan ai. Shi hpang hkan nang ai ni nlang hte mung, dai mungdan a kashu kasha byin tai lu na ahkaw ahkang gara hku re ngu ai lam hpe e hkaw tsun hkai dan. Teng sha nan shi gaw Karai Kasang dat ai Karai Kasang a kasha re ngu nna anhte shinggyim masha ni n dang di ai mauhpa namik kumla baw sum hpa hte, shinggyim masha ni shi hpang hkan nang taw nga ni hpe sakse madun ai lam hpe anhte mu ai. Timung, kasa Pawlu zawn rai na i, dai aten hta Shawlu rai nga, Hparishe tai taw nga masha gaw, ndai gaw makam masham ningnan she re. Hkai kaning na me masha gaw si ai kaw na bai hkrung rawt na ngu gaw, gara hku na mai byin na re ta, nanhte mana bu ai ni re i? Dai ni hpe madaw shi n ju n dawng lai di na, hkan sat ai lam hta e shi grai rai na, ningja sharawt lai wa masha langai mi rai nga. Tawng ya mi langai mi na hkrun lam hta shi Damasku mare ngu de e, shanhte Hparishe wuhpung ni a shangun shatsam ai hte rai na, shi dai gaw Hkristan ni hpe hkan rim majaw na zingri sat na matu she hkrun lam rawt ai wa rai nga. Tim Damasku sa hkrun lam hta e shi na prat hkrun lam hpe e, galai shai la lam hpe shi hkam la ai. Shi zingri sat ai Hkristu Yesu madaw shi hpe grai ngan nna mara shagun ai lam n nga sha, shi a na tsawra ai wang de e hkap bawp hkalum la lam hpe shi hkam la wa re. Dai majaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji ndai 4 kaw na hti wa yang, Chyum laika ni tsun ai hte maren, masum ya nhtoi hta e bai hkrung rawt wa ai rai nna, Yesu a lam hpe shi tsun nga. Kehpa kaw paw pru dan wu ai, dai hpang e sape 12 kaw paw pru dan mu ai. Dai hpang, lang 100 sha hpunau 500 jan shi hpe mu dat mu ai. shanhte hta malawng maga ya du hkra nga shajang nga ma ai. Nkau mi chyawm gaw yup pyaw mat masai, dai hpang Yesu kaw, dai hpang kasa ni, dai hpang Yaku kaw, dai hpang kasa ni yawng hte kaw shi paw pru dan mu ai. Dai kaw nna, sape ni hta na, shata n ku ai sha shangai wa zawn re, ngai kaw e dan pru ai. Korinhtu hpung masha ni, Korinhtu mare ngu nu wa ni hpe ngai tsun dan ga i, manu mana hkyik hkam ai dai ten na mare kaba, hpaji mu nu kaba, shinggyim a na myit sawn masa lam ni galu kaba ai shara rai nga. Dai hta e, kasa Pawlu ngu ai hpaji mu nu rai nga, shi Gamaliel a na jawng ma langai hku na manu mana ning tawn ai wa rai nga. Shi sakse hkam ai lam re, nu wa ni. Yesu Hkristu gaw shi hkrung rawt ai nga, na re nga na tsun da ai, Chyum laika kaw tsun da ai hte maren, masum ya ngu na nhtoi hta shi hkrung rawt wa sai re. Kadai kadai ni hpang de sakse hkam ai, kalang lata marai 500 kaw dan pru dan nna, dai kaw na ni, nkau mi chyawm ai gaw, asak magut gu na yup pyaw wa magang sai, grai hkrak ai yaw. Hkristu a hpang hkan ni lama n rai dam yang, kasa Pawlu gaw si wa magang sai nga ka na rai nga. Ya nang gaw yup pyaw wa sai nga, yup pyaw ai ni gaw bai rawt wa ni hpe yup pyaw wa sai, dai ga si hpe kasa Pawlu lang tawn da. Ngai myi jaw mu ga sai wa re law, nu wa ni e, anhte kam shut shara n nga ga. Dai hta anhte ningja rawng ga, myit sha anhte kasha kahti galai hti mau wa ten hta e, kaba dik ai ga sadi hpe anhte lu tawn da re, dai ga sadi hte ging dan ai hku na, shinggyim myit hta e hkrang shapraw chye ai singawm sa lam hpe shinggan kau da nna, Hkristu jaw tawn da ai ga sadi hta nang ngai anhte le hkrung ga. Kasa Pawlu ga saw ai lam hpe mi sha Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta anhte hti saga. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe hkrung rawt ga sadi ngu na ngai ga baw jaw tawn da re. Nu wa ni atsawm hkan madat ai ni gaw, sara maw sa nawng na greetings gaw, galoi ma maren sha re, ngai dai hpe prat tup tsun na re. Tsun dat shagu, ngai nhpaw hpang shagu, yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai chyeju wunli hpring tsup ai laban reng laban rai u ga, dai ngut ai hpang ngai galoi mung matut ai gaw, anhte hpe e yubak ngarai kaw nna hkye moi hkrang shaw la let de, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya hta sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na matu, dai htani htana asak, dai hkrung ai lam hpe tsun ai hta e, chyeju hte mai kaja lam hta lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta shawng nnan shakam ai. Sara maw sa nawng gara kaw na la wa shadu a ta, nu wa ni? Mi sha anhte kahti galai hti mau wa daw mi kaw ma lawm sai. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 11 kaw na 18 du hkra kaw na hpe ngai la da re ai. Nye a ga n rai li ai. Kasa Pawlu gaw Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe e, shi nan myi jaw mu dat ai ten hta Hkristu hpe zingri ai kaw na Hkristu hpe daw jau ai wa shi tai wa. Ndai mabyin masa lam hta shi hpa majaw ndai hpe galaw ra re. Mungkan ga na dakat taw nga, anhte byin mayu lam ni law law hta grau kaba dik ai ga sadi rai nga ai. Htani htana hkrung na chyeju, hkrung ai ngu hta pa naw yu maya n re yaw. Mungkan hpe hkrit hkrit ai na yu na n re, anhte hpe lam magup kaw na makawp maga bau sin lakawn let chyeju jaw ya nga ai ngu ai, Karai Kasang a kasha, anhte kawa tai ni grai chye, i kanu tai ni grai chye, tinang a kashu kasha kaw hkyen du na hpe kadai kanu kawa ma n ra, tinang a asak pyi hkra yang hkra u ga, makawp na matu jin nga ni, kasha tai lu na ahkang. Kasha re ai majaw sali wunli, anhte kaw lu malu hte hkam la lu na chyeju shanhte kaw nga ai. Dai majaw dai ni gaw hkrung rawt ga sadi ngu na tsun dat ai hte, dai ni nang e anhte a na singawm sa lam hta, dai ni spring ten na zawn, a singawm sa lam hta e, madi katsi lam ni a majaw nywi mat ai kaw na kalang bai lagra pu tsawm let, mungkan hpe tsawm jahtap ai sape sakse ni anhte tai na matu, ndai ga sadi a lam masum hpe anhte lani hkaja yu ga. Nambat langai na ga sadi gaw, hkrung rawt ai lam hpe kamsham ai ni hta e asak hkrung ai chyeju hpe lu na re. Roma laika daw kaba 8:11 kaw na hti dat ai hta, dai hta kaga si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a wenyi gaw, hkrung sharawt la kadai rai ta? Karai Kasang rai nga, Karai Kasang a wenyi gaw, nanhte hta e rawng nga a yang gaw, if you have the Spirit of the Lord who raised Jesus Christ from the dead, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw, nanhte hta e rawng nga ai shi a wenyi a lata hte, nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai. Kasa Pawlu grai hkrak ai lu nang kaw tsun dan da. Hkumhkrang ngu gaw hpyen wa, za wa, yat wa baw re. Rai tim, dai hpe bai jahkrung sharawt la na re. Just as Jesus resurrected, shi hkrung rawt ai hte maren. Dai re ai majaw, hpunau ni e, hkum shan a myit hkan nang na matu hkum shan a hka kap ai ni anhte rai nga ga ai n rai. Hkum shan hta sha anhte hkrung nga na matu anhte hpe hpan da n re. Kaning rai nme law, hkum shan hte seng ai asak sha hkrung nga myit yang gaw, nanhte si na rai nga myit dai. Rai timung, wenyi hte hkumhkrang a arawn alai ni hpe nanhte sat kau myit yang gaw, wenyi hte, kadai a wenyi hte, Karai Kasang a wenyi hte, shinggyim hkumhkrang kata kaw na anhte a mayu ai, Karai Kasang hte nhtan sha ai lam ni hpe sat dai wenyi hte ta. Karai Kasang a wenyi n rawng yang, Karai Kasang a myit ra hpe hkrang shapraw na matu n mai byin ai. Karai Kasang a myit ra hpe hkrang shapraw ngu ai law law lang nang kaw tsun ai. Karai Kasang n ra ai lam hpe shinggan nna, Karai Kasang ra tsaw ai hpe hkrang shapraw ai gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta hkrung ai re, law law lang nang kaw tsun byin. Wenyi hte dai hkumhkrang a arawn alai ni hpe nanhte sat kau myit yang gaw, nanhte hkrung nga na rai myit dai, da. Tsawra ai nu wa ni. Dai ni nang e anhte Hkristan mungkan hta billions hku na nga taw nga ni? Shawng daw na Hkristan ni a na asak hkawm sa lam hta e, kachyi sha re masha de hpang ai re. Nhtoi 40 ya re aten hta e, Yesu Hkristu masha 500 jan hte e, nang kaw e madun da lam hpe e, kasa Pawlu jahta nga i, htum gaw, shata 9 zawn na shangai wa ngu, dawng dan ai 10 zawn san ai wa ngu ga rai nga. Shi daram mara kaba wa hpe Yesu proof e sakse wa madun ai ten hta shi asak hkawm sa lam gaw, Yesu hpe e zingri wa kaw na Yesu hpe daw jau wa tai wa. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na anhte hkumhkrang asak hkawm sa lam ngu gaw, law law lang nang jahta byin ai i? Anhte a hti lu ai asak gade wa dang galu na re law. 70 i, 80 ni i, Philip Minda wa i, England hkawhkam jan na na madu wa, sak 99 da. Grai galu sai ga rai nga i, dai ni na dinghta asak. Rai timung, dai dinghta asak gaw n grin ai ngu ai lam kaw na, grin ai htani htana asak hpe jaw ya na matu, Hkristu Yesu ndai ladaw hta e anhte hpe sakse madun nga re lu. ABCUSA nnan hpang wa ten hta masha n law n la rai nga na i, anhte hpe yu kaji amyu myu rai lam ni grai hkrum hkra saga. Tim anhte ningja rawng ai hte dai hkrung rawt ai sakse hpe anhte lu madun dam ai rai, anhte law hta mayat maya wa na re. Mani na ten hta anhte kasa hpawng hpe galaw i, jahpawt hkying 9 kaw na shana hkying, jahpawt hkying 2 du hkra rai nga, hpang jahpawt hkying 2 du hkra. Nu e jahpan charang ni hpe yu dat yang, myit kaji na lam n nga. Dai nga na e ngam ngam rai na, sasana magam yi ngam mi rawt wa. Anhte htaw ya Puta u ginwang na, dai kaw e, nawku jawng langai mi, Puta u mare kaw e, nbungli pa makau kaw nawku jawng langai mi gap na matu, maigan de nga taw nga ginwang ni hpe e, bit shatsam, sen 1100 daram ma na re, baw grai kaba na zawn nga i, deng deng yak taw nga ngu wa, ngu na. Shanhte a nawku htingnu hpe yu dat yang, nu e, daw nga wa maw sai rai malu ai. Kahtawng ning chyawng re ai majaw, i grai ngan ai na, kaba shara n re ai. Yang gaw, shanhte gram lu na matu mung atsam nja n lu ai re ai majaw, Puta u gaw anhte gaw mali hku shapan masing kaw na, nawmung ginwang de na, grai rai na, yak hkak kyin dut ai shara rai timung, anhte bu hpe makawp na matu nga pra nga, anhte sai daw sai chyen ni a matu, Uru Seng Maw ginwang, Man Maw ginwang, Myitkyina ginwang, Kyeng Tawng Kying Ma ginwang n nga, Luka ginwang n nga, nawku htingnu ni ngai hpra ngai ginwang ni lit la nna galaw lu. Marai langai a na atsam hte sha ngang gaw, sen 1100 ngu gaw grai yak ai i? Timung ya nu wa ni hpe ngai tsun dat hte, ba naw nu wa ni grai bang mayu wa na sai. Htinggaw langai mi gaw anhte 100 jawm shakut ga le nga jang, yawng na matu lit nli i? Anhte KBCUSA ginwang hta ya htinggaw 500 jan rai nga. Ya anhte gaw lit lu gaw sen 400 rai nga. Htinggaw mi 100 jawm shakut dat ga law, ngu yang pa naw, dollar mun 5 hkra rai nga. Dinghkrai galaw yang lit li hpa rai tim, anhte dai hkrung rawt ai atsam ningja jaw ai lam hpe anhte kamsham ai ni a na jawm shakut ai atsam kahkyin wa jang, kaning ngan ai magam bungli hpe galaw na mung n yak nga ai. Asia ginwang ni dollar mun 3 lit la, New Zealand ni hte ndai Pacific Islander ginwang nga i, Australia ni, dai gaw dollar mun 2 kun shanhte lit la, Europe ginwang ni dollar 2000 shanhte nau n law shi rai majaw, i 2000 dang lit la ai jang gaw, lu ai nga ai, nu wa ni. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang e anhte hkrung ai ngu ai na singawm sa lam gaw, lani hte lani rawt jat galu kaba wa ai. Kaba la ai chyeju, ndai hkrung rawt mabyin hta e anhte hkam la lu saga ai. Dai hkrung ai lam hpe mungkan a na agung alau lama ma hte sha gaw anhte n galai kau ga. Nambat lahkawng, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu hkrung ai re ai ngu ai hpe e kamsham ai ni a na singawm sa lam hta e kashu kasha tai lu na ga sadi hpe jaw da nga ai. Dai wenyi hta e anhte hkrung ai. Lala anhte gaw gade a kasha re, gade a kasha re nga na, i kanu kawa ni myi man pa jang, anhte mung nga jaga kaw wa myi man hkan pa nang ai le i. Anhte ga hta e moi de gaw, ndai azau ali mying ai ni hpe gaw yawng gaw, kaning san e tim anhte gaw du wa ngu shaga ra ra nga. Gumchying gumsa, ndai sama nau n tsai shi ai aprat kaw le i. Kai nang zau nga sai kaw na gaw, tsa ya mi rai taw timung, zau mying lawm jang gaw, du ngu na anhte shaga ya ra, dai htung hkying rai. Dai ja ni, nang ni ngu gaw, anhte yu maya masha ni gaw, n mai shamying la rai nga, anhte ga gaw dai zawn e mabyin masa naw nga. Kaning san ai wa mi rai timung, dai du wa na kasha re nga jang, ui, kawlang lami tsaw na zawn nga i. Anhte gaw dinghta mungkan ga ntsa kaw wa du kasha n tai timung, Karai Kasang a kasha ngu ai hta kau kaba ndai arawng aya kanang sa tam na re ta? Nang gade kasha re ta? Karai Kasang a kasha re. Karai Kasang a kasha re nga dat ai hpe gaw, dai gaw anhte a na singawm sa lam hpe shanut shanaw byin shangun ai lam ni nlang hte hpe shinggan kau da mayu ai wenyi anhte gaw rawng. Dai rai nga ai. Roma laika daw kaba 8 kaji 14 kaw na hti dan, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la hkrum ai mahkrum ni gaw, woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Hpa majaw, Karai Kasang a Wenyi ngu na tsun dat ai hte mi tsun ai, Karai Kasang a myit ra lam hta anhte hkan tsun ai, hkan nang hkan sa re ai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ngu nna Karai Kasang dazik dawk la hkrum, recognized by the Lord. Kaning rai nme law, bai hkrit kang na matu, mayam a wenyi hpe nanhte hkam la lu myit dai n rai. Grai hkrak ai Israela amyu sha ni mung chye na na hpe ga, Abba, Wa ngu lachyum rai nga, Wa e, nga nna jahtau chye ai, yin la ai kasha a wenyi hpe she, Abba, Wa e, ngu na jahtau chye ai da. Nye kasha ngai hpe Awa nga na shaga dat ai zawn zawn nga le i. Ya hte shana an la yup taw nga ten hta, nye madu jan wa, yup mang gaw hpa mi mu re ai mung chye, nye hpe rawt saga, na kasha shaga taw nga le, ngai hpa n na law, ngai yup taw nga masha, a hkawng tup yup taw le i. Taw nye madu jan she yup taw nga wa, yup mang gaw shi kasha shaga nsen na wa, shinggan de kasha wa shaga shadu, na kalang ta yup rawt ngoi di na wa, yup ku kaw na kagat yu maw, dai ya gra, na kasha shaga nsen na na le. Kasha hte kanu kawa na sasa ni hpe ngai dai shata kalang ta i lu mu a hka? Anhte kanu kawa ni tinang kashu kasha kaw hpyen du jang, i kaning ngan e mung lahkan gumsat kau tawn da, chye ra nga. Quick response. Kasha hte kanu kawa a kanawn mazum masa lam. Anhte kashu kasha ni wa i kalang lang, atsam ningja rawng dum wa jang, kashu kanu kawa ni hpe lahpre ga htan ni rai timung i, anhte kanu kawa maga de na gaw kashu kasha ni, dai le waw ni hpe anhte myit pa n myit taw sai i, kanu kawa kashu kasha ni shaga dat jang, kalang lata galaw ya mayu ai tsawra myit, kaba la, ndai hpe kasa Pawlu wa anhte hpe chye na shangun yu taw nga. Roma mare ngu gaw mare kaba re ai majaw, Hkristu hpe lum la ngut timung, agang chyalang re prat hkrun lam hta naw kapung kapam rai na nga na hpe e, kasa Pawlu gaw agam ga law ngu na ga saw mayu majaw, ndai manu maka e law htawng rai nga, san tsun ga nga, manu maka shagrit shanem ai nsen hte shi ka ya, Abba, Wa e, nga nna jahtau chye ai da. Yin la ai kasha a wenyi hpe she nanhte hkam la manit dai. Dai wenyi nan anhte a wenyi hte hkrum nna, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe sakse hkam ya nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte zawn san ai tsawra nnang i matsan dum n ging ai rai timung, Karai Kasang a kasha na anhte a matu galaw ya chyeju wa kaba la nga lam hpe anhte manu shadan chye na matu, ga saw nga ai. Ni ba myit na um ai tatau le, saya sayama saga na mahtang le nga baw hte sha gaw anhte n ngut ai law, woi de anhte la tsun tsun ai. Anhte na singawm sa lam hta anhte kadai rai nga ai? Ndai hkrung rawt ai lam hta anhte hpe shabyin ya ga si gaw, who we are, who are we? Anhte kadai rai nga a ta? Ndai lam hpe galoi mung myit sawn ai na i, ngai ndai galaw dat yang gaw, nye wa na myi man hpe ngai shaka she tai ai, nye nu a myi man hte ngai shaka she tai ai nga nna i, ana agam chye kasha na singkawm sa lam gaw myit su ai maga de du wa ma ai zawn, oh, nye a singkawm sa lam dinghta mungkan ga ntsa gaw ning san ai wa rai timung, ngai Karai Kasang hpe yin la ai rai majaw, Karai Kasang a kasha she rai nga. Dinghta mungkan ga ntsa na ngai galaw dat ai nlang hte gaw, Karai Kasang a myi man hpe shaka na matu i, Karai Kasang a na myi man hpe e shapa shadan shadawng na matu i ngu ai hpe e hkrung rawt ai ahkying aten hta Hkristu madun taw nga shi hkrung ai madu re ngu sakse lam hta, anhte myit sawn shachyaw let na prat hkrun lam hpe shangang shakang na matu grai na ahkyak ai. Nambat masum, kasha ngu ni gaw sali wunli lu ai ni re. Dai rai majaw, hkrung rawt ai madu a hpe e hkap la kamsham sai lum la ai ni gaw, sumsing a sali wunli hpe mung hkam la lu ai ni re ngu ai ga sadi hpe anhte lu nga ga ai. Daw kaji 17, Roma 8 hta e, kashu kasha rai nga ga yang gaw, rai nga ga yang gaw, if you are truly the child of the Lord, children of the Lord, sali wunli hkam la ai ni mung anhte rai nga ga ai. Hkristu hte rau hpung shingkang hkam la lu hkra, shi hte rau nni nkri hkrum nga ga yang gaw, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai ni hte Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni anhte rai nga ga ai. Kalang lang anhte kanu kawa ni pawt jang i kashu kasha ni hpe, teng ngang gaw n jaw na gaw n rai nga law, nau so anhte swi kau da jang gaw yawng gaw shanhte na rai nga. Hpung sa wa nye mun sa mai hpe kalang lang e la tsun tsun le i. Anu yan awa byek mi mahkawng gaw nan nau na matu byek mi jan wa matu hpe re lu yaw. Dai majaw n ra hkum hpyi, ra hpe hpyi u. Ra ai hpe hkrai hkrai hpyi ga ngang gaw nan nau na gumhpraw gaw yawng kamawng ma na sha ren ni mi na nhtoi hta. Kalang lang hkrai pawt wa jang gaw, nang ngai kaw na hpa mung hkum myit mada re lu yaw, ngu na bai, dai mi bai, jahkrit shama baw tsun ai, la ya hpung sa ngang hpang gaw dung taw nga i, jahkrit shama tsun ai, la galaw chye ai. Tim ngu mayu gaw hpa baw ta nga yang, nang kasa Pawlu anhte hpe sharin ya gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte rai nga ga yang gaw, sali wunli hkam la ai ni mung anhte rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte na singkawm sa lam hta e, dai sali wunli a na ga sadi lam ni hpe anhte jahta ga nga, dai ni anhte a aten n dang law. Mungkan hta anhte ra ai lam ni, anhte ra ai lam ni law law nga na re ai. Anhte ra ai lam hta myit sharu la na i, anhte ra ai lam hta gaw kalang lang ai jang gaw myit n dawt hkraw re baw, singkawm sa lam n di ga, ngu na law law lang tsun. Ya nang gaw e, sali wunli, kup tsup ai sali wunli a lam hpe jaw da chyalu re. Dai majaw kasa Pawlu na singkawm sa lam hta gaw, kasha langai a na lit hpe shi gun hpai i. Kasha langai a na lit hpe shi gun hpai wa ai ten hta, kawa shangun shatsam ai nkau kau magam bungli ni yak ai. Rai timung, shi hpa baw hte hpe tsun shachyaw la ta nga, ndai sali wunli hpe lu la na matu, Yesu Hkristu shi a na hkum hpe nawng kau ya na, anhte a matu kade daram shi shakut shaja lai wa ngu lam hpe shachyaw la na, shi magam bungli hpe shi sharawt ai rai nga. Dai nu wa ni hpe kalang tsun byin hka re i, 2 Timohti daw kaba 4 hpe anhte hti wa ai ten hta e, kasa Pawlu a na myit hkut ai lam ngu wa kaba wa i. Ya chyawm gaw, ngai hpe jaw na, ngu nna tsun da ai, dai dinghpring ai hte seng ai janmau hpe lu la na matu ngai jin nga sali ai. Shi si wa n taw ne tsun ai ga rai nga. Nye a matu sha i ngang n rai nga ai. Hkristu lahkawng lang bai du sa na lam hpe myit mada nga ai ni lam nlang hte a matu mung, shi kyem mazing da sai, da, sara kaba Ola Hanson. It's already in the store. Dai ni nang ngai anhte hkam la na sali wunli hpe Karai Kasang kyem da chyalu re lam hpe shi myit hkut. Dai majaw kalang lang anhte gaw dinghta mungkan ga ntsa na anhte jahkring jahkra n gan lu ai, jahkring jahkra ra ai lam hpe n lu ai lam ni hpe wa myit n dawt di nna Karai Kasang hpe e zungrut htu na gaw anhte n nang nga a lawng. Tsawra ai nu wa ni, hkrung rawt laban hta e anhte hkam la lu ai ga sadi kaba la ai. Ndai makam ni hpe Hkristu Yesu ndai ladaw hta shakang ya nga ai re. Tsawra ai nu wa ni, shi sumsing de lung wa ngut ai hpang nhtoi 40 ya, ndai sumsing de lung wa ngut ai hpang nhtoi 40 ya, ngu ai ahkying aten ladaw hta e, sape ni a na singkawm sa lam hpe shi gara hku shangang shakang ai, ngu ai lam hpe, anhte Chyum laika hta e Pentekoti nhtoi du jang, anhte hpe mu mada lu na. Hkrung rawt ai lam hpe kamsham ai ni, dai ahkying aten na Asia Minor, Europe, Asia Minor ngu gaw, ya dai ni na anhte tsun taw nga, Turkey mungdan dai makau grup yin na shawng taw na Hkristan nawku hpung sanit hpe tsun ai. Europe maga shang maw jang ndai, sinpraw, sinna dan maga htaw, Roma mare du hkra na chyam hkra, Hkristu a na sakse tai mau wa ni yawng hkra hte gaw, Hkristu Yesu a na hkrung rawt ai Spirit e Wenyi hpe lum la ni rai. Dai ni nang ngai anhte hkrung rawt ai Madu a na Wenyi, anhte na sanggawm sa lam hta lum la nna, dai ga sadi hta anhte hkrung ging nga ai. Dai ga sadi gaw anhte hpe htani htana asak jaw na ngu ga sadi. Dai ga sadi gaw anhte hpe kasha tai lu na, Karai Kasang a kasha tai lu na re ngu ga sadi. Dai ga sadi gaw anhte hpe kasha re ai majaw, Kawa na sali wunli hpe hkam la lu na matu hkawhkang jaw na re ngu ga sadi hpe anhte lu la saga ai hte maren, mungkan de anhte pru sa aten hta e, dai ga sadi a na sakse ni anhte tai sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai.